mungsa kunu kebeng mung tokroi ar to niribili babe buddi lai tolayo serial babe angbo iko buddi fekya ar oto chini prarthi tipra mothani borom gonang Ranjit Deborma ar o to boto joyeng nai no boto koplayeng nai wanana ni kokroi angbo iko phunga sri sri ar buddi angbo ani center thana lukurong no katam kasanai je tini buddo nai rong no lukurong no apno kasanai tam himale bongni phan bai ebong kaisa kathar bud bai no tini oro nei prarthi koplayeng nai borok kaham korang bud dilaithung nogo kipilaitung bongni sak kaham tongnani bagi kobogo tam himale bongni tini kaisa bongni pavitra bud bai kaisa bai kheno gona nangnai bongni hamjakma tei bong phan bai no obo tini tipra motha thanchani marini bisingti koplayeng nai hambai